Check it out. Dai, dai! Occhio dietro, uno a testa. Facciamo a distanza. Aspetta, piano, piano. Piano, gira. Uno che va, uno che va. Dai, ragazzi. Uno che bate, uno a testa, se no va via. Vabbè, vai. Segui quello che bate. Avanti, ciao. Ciao. Alberto, tu quelo che bate. Uscita! Oh, Papio, vato! Tropi metri, raga, tropi metri, va bene. Distanza. No. Dai, Giorgio, va. Dai, lì. Vuoi acqua? Eh? No, tu la vuoi? Dai, Dove sto io el balon? Andemo avanti. Adeso ha mischiato. Dove sto io el balon? Io, ragazzi, dove sto io? Dove sto io? Dove sto io? Grazie mille. Mezzo passo dentro, vai. A destra! Shut up, hush your mouth, can't you hear you talk too loud? No, I can't hear nothing 'cause I got my head up in the clouds. Ma vediamo qua, Michele. Vediamo qua, Michele. Tu che fai? Sei squalificato. Bene. Se no stai zitto, sull'effetto subito che prima secondo te mai partito. Ma qua, tu non puoi partire, sinceramente non posso dire che partissi, perché sei squalificato. Quindi silenzio, silenzio, se no ti fermi, ti squalifico. Ho detto silenzio, infatti ti squalifico. Basta. Non ti posso più. Ci siamo capiti? Allora rispondi alla domanda, ci siamo capiti? No, te do di più. Oh, mesi ben. No te bati, no. Ragazzi, sono quattro falli. Bravo.